omushomo ogu gubire gutebekanizibwa ekitongole kirukureberera okushagika no kurebuza programu y'emyoga ekya Microfinance Support Center. Wakora yogati tekuremwa kuhika nkahi kuhika Kenya, tekuremwa kuhika Rwanda. Wakora mashita tekuremwa kuza Sudani bakagesiga kandi bakanyera. Omushomo ogu gumazire biro bibiri Oxford no mu rurembo rwa Mbarara kandi aba babwinaho n'ebindi bitongole biri kurebuza omutindo gw'ebintu ebiri kutebwa mu butare harimo cya Uganda National Bureau of Standards, Uganda Registration Services Bureau hamwe ne cya Uganda Revenue Authority. Azotakubimanya kino y'abantu bizira batakora ki batakubimanya mbwe n'umutaho mulingo ogwo kwika ground okushomesa abantu aba URA na UNBS kugira ngo nabo bazaze batusange ku sako yacu bongere batwigishe turi na bagenzi bacu kandi hamwe n'izindi sako zo tuturanye nazo. Omujekero mukuru w'ihanga habwo rurembo rwa Mbarara kano James Mwesije hashabire bitongore biyo kwata abantu abampora ibintu byawe bakora so that kugira katare aheru no munda bagifite garso nangwa naba abemishoro nabo bija kubegesa nabo ikenda babegese bamanye ngo wabano ushubura ashimire kwereza mushoro. Ogu ayongera ayereko kwatuho kwa bebembezi bambarara abanyagire sente z'emyoga obwire bwo kubecho kureberaho cy'abandi. Sente z'emyoga abo wabo ryo munyambarara abo mutu abakwatsere abantu tongera kubakwata ndese richidiso district security committee na twarishitiso DCC itwa kusitana n'abaramuzi nagira ngo we must create a criminal offense against the fraudsters. President Museveni akatandika programu y'emyoga okushagika abanya-Uganda abarukorenda yonka kore binte byo kubatahiza gashako Aidan Bataringa.